Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo. Lero ndi Lachisanu pa 26 May chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 7 munyengo ino ya Pasaka. Tateremu ndikuti Pasaka tikuthana nayo chifukwa mawa madzulo tiyamba zokonzekera kutsika kwa Mzimu Woyera. Lero ndi tsiku la namba 8 la novena yathu kwa Mzimu Woyera. Pa tsiku la lero pali zinthu ziwiri zofunikira zimene Ambuye Yesu kudzera mwa mpingo wathu aliyense mwa inu ndi ine afuna tisinkhe. Choyambirira akutifunsa funso kudzera mwa Petro. Kodi umandikonda iwe Simoni mwana wa Yona? Kodi umandikonda? Chachiwiri ndi nkhani imene akunena Festo. Si mwambo wa Chiroma kuweruza mlandu kukamba za wina tisanamve mbali yake. Ndipo lero pa 26 May timachitanso chaka cha Philip Neri. Tipemphe uneneri wake kuti tizichita kufuna kwa Mulungu. Mawu amodzi amene Philip Neri ankatsindika kwambiri ndoyenera kuti titumikire Mulungu ndi chimwemwe. Atithandize Philip Neri kumantumikira Mulungu ndi chimwemwe. Mawu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 25 ndi 13 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Eleneo Mkuchika, omwenso ndi a mfumu Chatha kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 21 ndi 15 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Munthu wina dzina lake Yesu amene adafa, koma Paulo amatsimikiza kuti ali moyo. Mawu a m'buku la ntchito za apostoli ntchito 25 ndi 13 kulekera 21. Patapita masiku, mfumu Agripa pamodzi ndi mkazi wake Berenise anadza ku Kesareya kudzalonjera Festo. Atakhala kumeneko masiku angapo, Festo adafotokozera mfumuyo za mlandu wa Paulo. Adati, kuli munthu wina kuno amene Felix adamsiya mndende pamene ndinali ku Yerusalemu. Akulu ansembe pamodzi ndi atsogoleri a Ayuda adandifotokozera za iye, nandipempha kuti ndizenge mlandu wake ndi kugamula kuti ngolakwa. Ine ndidawayankha kuti si mwambo wa Aroma kungompereka munthu ayi. Munthu wonenezedwayo amayamba wakumana nawo omunenezawo kuti iyeyo akhale ndi mwayi woyankhapo pa zimene akumunenezazo. Tsono iwo atadzasonkhana kuno, ineyo mosataya nthawi mmawa mwake ndidakakhala pa mpando woweruzira mlandu kumuyitanitsa munthuyo kuti abwere pamaso panga. Oneneza aja atayimirira sadamneneze choyipa n'chimodzi chomwe pa zimene ndinkaganiza ine.
kukangana naye za chipembedzo chawo. Ndiponso ati za munthu wina dzina lake Yesu, amene adafa, koma Paulo amatsimikiza kuti ali moyo. Ine ndidathedwa nzeru osadziwa kuti ndifufuze bwanji nkhani imeneyi. Choncho ndidamufunsa Pauloyo ngati akadakonda kupita ku Yerusalemu kuti mlandu wakewo ukasengedwere kumeneko. Koma Paulo adandipempha kuti abasungidwa mndende mpaka mfumu ya ku Roma itatsimikiza za mlandu wake. Pamenepo ndidalamula kuti amsunge mndende kufikira nditamtumiza kwa mfumuyo mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndime ya 15 kulekeza 19. Iwo atafwisula, Yesu adafunsa Simoni Petro kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi koposa mmene amandikondera awa? Iye adati, inde Ambuye, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala ana ankhosa anga. Yesu adamfunsanso kachiwiri kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi? Iye adati, Ambuye, mukudziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, weta nkhosa zanga. Yesu adamfunsa kachitatu kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Petro adayamba kumva chisoni kuti Yesu adamfunsa kachitatu kuti, kodi umandikonda? Ndipo adati, Ambuye, mumadziwa zonse, mukudziwa kuti ineyo ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala nkhosa zanga. Kunena zoona, pamene unali mnyamata, unkadzimanga wekhalamba nkumapita kulikonse kumene ukufuna kupita. Koma ukadzakalamba, adzatambalitsa manja ako, ndipo wina adzakumanga nkumapita nawe kumene sukufuna. Yesu adanena zimenezi pofuna kuwadziwitsa za mmene Petro adzafere ndi kulemekeza Mulungu. Atatero adauza Petro kuti, unditsate. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, monga ndanenera pang'ono ndi pang'ono, nyengo ya Pasaka ikupita kumapeto. Mulungu wapita timachita chikondwerero cha kukwera kwa Ambuye kumwamba, ndipo la Mulungu likubwera linkuja tichita chikondwerero cha kutsika kwa Mzimu Woyera, ndiye kuti kutsekera nyengo yonse ya zikondwerero za Pasaka kulowa tsopano mu nyengo ya pachaka kuti tibereke zipatso zimene tasinkhasinkha mu nyengo iseyi ya Pasaka. Ndipo tsiku la lero monga ndanenera poyamba, pali funso limene inu ndine tiyankhe. Iwe Petro mwana wa Yona, iwe Simoni mwana wa Yona, kodi umandikonda? Ndikanakonda kuti tichotse dzina la Simoni tikepo aliyense dzina lake. Iwe Francis, iwe George, iwe Frank, iwe Emmanuel. Tili ndi mayina ambirimbiri, aliyense ayikepo dzina lake, ndipo ayambe kuyankha monga mmene Ambuye akumufunsira in the context of each one of us life. Aliyense ali ndi moyo wake, ali ndi ntchito yake, ali ndi business yake, ali ndi chikhulupiriro chake. Aliyense potengera pamene wayimapo tayankhe lero Ambuye kuti kodi timawakonda. As I said last time, it's very easy kunena kuti Ambuye ndimakukondani, koma imayenera ikwane nthawi, nyengo zowawa, nyengo za mayesero, pamene timenera tuonetse chikondi chathu mwa Mulungu. Iwe Petro, kodi umandikonda?
nde tikuona mafunso atatu, tikuonanso mayankho atatu. Ndipo every time Petro akayankha, Ambuye akumabweretsa complementary remark, akumabweretsa mawu ena otsogozana ndi yankho la Petro. Mwachitsanzo pamene Petro akuyankha koyamba, inde Ambuye ndimakukondani, Ambuye akunena kuti samala ana ankhosa anga. Meaning ngati tikunena kuti timankonda Ambuye, ife adindo, ife akuluakulu, ife amene timazindikira, ife amene tili ndi ntchito yothandiza ena kuti akule kumoyo wakuthupi ndi wakuuzimu, tidzifunse kuti timathandiza bwanji anthu amene wakukula. Koyamba Ambuye akunena kuti samala ana ankhosa anga. Kusonyeza kuti ngati tikunena kuti timankonda Ambuye, ngati answer yathu ndi inde Ambuye, litmus test yathu ikhale yonena kuti ndikayang'ana achichepere, ndikayang'ana anthu amene ndimayang'anira, ndikayang'ana anthu amene andiyandikira, how am I helping them to grow? Ndikuwathandiza bwanji kuti akule? Ife makolo mwina takangalika kuwathandizana kuti akule kuthupi, tikulephera kuwathandiza kuti akule kuuzimu. Mwinanso ena ndi the other extreme, tikuwathandiza ena kukula kuuzimu, tikuwalephera kuti akule kuthupi. Life should always be an integral human development. Tizikula mbali zonse, tikule kuthupi, tikule kuuzimu. Tathandize ana athu kumvetsa za Mulungu, kumvetsa za umunthu, kumvetsa za chikondi, kumvetsa za kusamala chilengedwe, kumvetsa za kukhala bwino wina ndi mnzake. Chachiwiri atamfunsa kuti kodi umandikondadi, nde Petro atayankha kuti ndimakukondani Ambuye, akunena kuti weta nkhosa zanga. Kusonyeza kuti si ana nkhosanso tsopano, weta nkhosa zanga, maintain zimene zili kale zokula. Ndipo kumapeto akunena kuti samala nkhosa zanga, take care of the weak. Nkutheka ena ndife akuluakulu kale koma tili ndi zofoka zambiri. Nkutheka mu nsembemu ndidaluwa kale koma ndili ndi zofoka zambiri. Lero Ambuye akunena kuti inu akhristu mundisamale ine kuti unsembe wanga ndikwaniritse zimene Mulungu akufuna mwa ine kuti zikwaniritsidwe. Chimodzimodzi ife adindo ansembe tathandiza akhristu athu, tasamale kuti afike pamene Mulungu akufuna. Kodi inu ndi ine timankonda Mulungu? Ndipo njira imodzi yoyankhira funso limeneli ndimene tanenayi. Njira yachiwiri imene tingaonere ngati timankonda Mulungu ndikuona tsopano zimene akuchita Festo, kupereka mpata kwa ena kuti afotokoze mbali yawo ya moyo. By giving others a chance to be heard, to explain their side of the story, we are helping them or we are showing them kuti ife timankonda Mulungu. Akuti Ayuda adakanenera Paulo kwa akulu abwalo, ndipo anakonzeratu chigamulo kuti akufuna Paulo aphedwe apezeke kuti ndolakwa. Koma Festo ngakhala nalosakhulupirira Mulungu, akukayifotokozera mfumu Agripa ndi mkazi wake Berenice kuti ya ine mfumu anthu awabwera ndi nkhani. Mautho yambaja akutero. Ndipo ine ndikuona kuti si lamulo la Chiroma kuti munthu aweruzidwe asanamvedwe mbali yake. Tachuluka makono anthu amene timaweruza ena tisanamve mbali yawo. Abambo aja ndi aulesi, bwanji sakuchita chitukuko, sitinamve mbali yawo taweruza kale. Amene aja amapembedza mafano, sitinafunse mbali ya mpingo, sitinazindikire kuti amapanga zotani, tinaweruza kale. Si mwambo wa Chiroma ayi. Inu ndine tataya mwambo wa Chiroma. Mwambo wa Chiroma ndionena kuti tikamva zinthu afather akuti aja mwakuti mwaja. Ndikuifufuza nkhanija, ndikukafusa magulu angapo nkuona kuti munthu tikungomulakwira. How many people amene taonongera mbiri yawo chifukwa chosatsata mwambo wa Chiroma? Ndanthu angati amene taonongera mabanja awo, ndanthu angati amene taonongera unsembe wawo, ndanthu angati taonongera ntchito yawo, ndanthu angati taonongera maubale yawo, ndanthu angati taonongera mtendere wa mumtima chifukwa chosafuna kumva mbali yawo. Festo lero akuti si mwambo wa Chiroma kuweruza munthu usanamve mbali yake, whether kunena zoona kapena zabodza, chiweruzo chibwere titamva mbali yake. Inu akuti mmachedwa ku chechi, inu akuti mmachedwa ku ntchito, inu akuti ndinu amwano, tafotokozani zimapangika chifukwa chachani. Munthu uja nafotokoza kuti kani mmakanika mayendedwe, kani mmavutika madzukidwe, tikuthandizani kuti mupange improve this life. Pamenepo ndi pamene tingayambe kuyankha funso lonena kuti timankonda Ambuye. Komano chikundisangalatsa mu nkhani yonseyi ndichonena kuti tibwerere mbuyo pang'ono. Tikawerenga Mateyu 26 ndime ya 74, Petro ali m'munda moja zitathina zinthu,
anawauza anthu amene amamfunsa kuti kodi iwe ndiwenso mmodzi mwa anthuwa? Nde Petro ananena kuti ayi, munthu uyu ine sindimudziwa. Munthu uyu ine sindimudziwa. Kunena Ambuye Yesu, ine sindimudziwa mpang'ono pomwe. Mantha amatipangitsa kuchoka muchoona. Chikondi chimatipangitsa kubwera muchoona. Taonani, Ambuye Yesu atembenuza funso limeneli. Mawu omaliza a Petro oyankhula Ambuye Yesu akumva, analonena kuti munthu ameneyo sindimudziwa. Koma Ambuye Yesu kuyankhulana kwawo koyamba toka kwa kufa ndi Petro, sakuchedwa nkonena kuti tsono Petro, kodi umandidziwa? Ayi, akumufunsa the other way round. Petro, kodi umandikonda? Tachulutsa anthu amene timafuna upanga prove kuti auje ndi auje amandidziwa, kapena ine ndi auje ndifodziwana, kapena ife kwakuti kuja ndifodziwika. Jesus is not interested in the question kuti kodi timamudziwa. Jesus is interested in the question kodi timamukonda. Chifukwa potipatsa moyo ndi chikhulupiriro chathu kuti tonsefe tikumudziwa kale Ambuye Yesu, chatsala nkuti tionetse kuti timamukonda. Kodi iwe umandikonda? Ndikuchita chidwi ndi yankho lotsirizira la Petro. Koyambirira amanena kuti ndimakukondani koposa ena onsewa, kapena tikawerenga mchingerezi amati I love you more than these. Zitho tanthauza kuti amatanthauza anthu amene anali nawo, olo atayang'ana mabota amene anali pafupi, atayang'ana nsomba zimene anali atapha. Ambuye Yesu amamfunsa kuti do you love me more than these? Nde Petro akunena kuti kumapeto kwa zonse atayankha poyamba madzisiyanitsa, ndimakukondani koposa onsewa, ndimakukondani koposa, koma kumapeto sakuchedwa ndi kudzipanga compare ndi wina aliyense, akungoyankha mwa yeye mwini, Ambuye mumadziwa zonse. Ngati tikufuna kuti tizimkonda Ambuye ndi mtima wathu onse, tisiye kumadzisiyanitsa ndi anthu ena, kudzipanga compare ndi anthu ena. When it comes to spiritual growth, compare against your past. Compare against yourself. Don't compare against others. Kuti ineyo muzijama chita mfarisi uja, ndimapemphera bwino, ndimapereka bwino mtulo, ine ndimachita izi koposa. Ambuye akatifunsa funso ili, monga amatifunsa tsiku ndi tsiku kukacha, kodi umandikonda? Ndisanene kuti ine Ambuye ndimapita chechi kusiyana ndi akazi anga, kusiyana ndi amuna anga. Ine Ambuye ndimapemphera kwambiri kusiyana ndi ansembe anzanga. Ine Ambuye ndimayesetsa kukhulupirika kusiyana ndi asistere anzanga. Ine Ambuye sindimachita mijedu kusiyana ndi anzanga. Funso limene likhale loti tiziyankha lonena kuti Ambuye dzulo langa ndi lero langa, ndikuona ngati lero ndayimako pabwino. Compare against yourself. Compare against your past. Compare against your yesterday sins. Koma tsoka la inu, koma tsoka langa ndilonena kuti timasiyanitsa ndi anzathu. Potsirizira tikuona Ambuye Yesu akumuuza Petro atayankha kuti Ambuye mumadziwa zonse, akumuuza kuti tsono iwe unditsate. We are given a second chance to save others. Ambuye atafafaniza kulephera kwa Petro, akumuyitananso, akumulenganso mwatsopano. Mukumona akumutchula ndi dzina limene adamudziwa nalo, osati dzina limene adampatsa udindo. Iwe Simoni mwana wa Yona. Sakumutchula kuti iwe tsopano ndiwe Petro, kuti iwe Simoni unditsate. Mulungu amatipatsa mpata wachiwiri kuti tikatumikire ena. Ndikangati taomboka muzipsinjo zoopsa. Ndikangati tapulumutsidwa ku zinthu zimene akanatha tichotsa ntchito. Ndikangati takhululukidwa mu zinthu zimene tikanakhala embarrassed. Zili ndi cholinga chake kuti tikatumikire ena. Iwe unditsate. You are promoted ku ntchito kuti uzintsata Ambuye ndi ukatumikira ena. You are given resources at your disposal, chuma, mphamvu, maonekedwe abwino, moyo wa mphamvu, ndi china chilichonse chimene tingakambe for one single purpose. Kuti tikamutsata tithandize ena kuyandikirananso ndi Ambuye Yesu. Tikumbukire kuti Ambuye Yesu akumfunsa Petro zonsezi pagulu. Sakumufunsa ala awiriwiri, sakumufunsa muchipinda chomata, akumufunsa ophunzira ena akuona, akumufunsa anthu ena akumva. Meaning, faith is manifested in public. Tachuluka anthu onena kuti ine musandithushe ndimadziwana ine ndi Mulungu wanga. Inde, koma chikhulupiriro timayenera kuchionetsa kwa anthu ena. Ambuye akumfunsira dala Petro pagulu kuti atsimikize pagulu. Nchifukwa mu mpingo wathu wa Katolika timati titsimikize kumvera kwathu. Ambuye afuna Petro atsimikize chikhulupiriro chake, atsimikize kumvera kwake. Ino ndine ngati sitimaonetsa poyera, nkumanyadira zimene timakhulupirira, nkumaphunzitsa zimene timakhulupirira, nkumapangitsa ena kuti akhale convinced of what we believe in,
tidziwe kuti sitinayambe kuchikhala chikhulupiriro chathu. Abale ndi alongo, chikondi chimabweretsa ntchito, chikondi chimabweretsa udindo, chikondi ndi nsembe. Petro akumuwuza kuti unditsate usiye zina zonse. Ndife okonzeka bwanji kuyambanso mwatsopano? Ndife okonzeka bwanji kuthandiza ena kuti antsate Ambuye? Ndipo ndife okonzeka bwanji kuchionetsa chikhulupiriro chathu pomakhululukira ena, pomamva mbali ya anthu ena tisanaweruze? Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuti tikule mchikhulupiriro, tikutsateni ndi kupangitsa ena kukukondani. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukonde o Maria,